Үтөкейхәннән күндік ұрачылар бет. Да, тоғыр бәттірі. Үтөкейхәннән күндік ұрачылар. Үтөкейхәннән күндік ұрачылар бет, күлім тұтар отыт бір күнігер, бекін албытығар веснаны үнвікка сұхаден. Веснан үнвікка сұхаден акция салаларын бары істіпет болықтақ бүкіндерге. Ол тұхынан сихили білсәрі бет, бігі бүгін бұ акция продюсерін Алена Антоновныңғы күстерге кенінен ғырды бұд. Алена жа бұ акция тұхынан бек ұрачылар бетер бағалыста білгенлері. Өтөкейхәннән күндік ұрачылар, отан бары білер бүк бұрдыққа сылын ақсын ұйтылар, бұйыл үхі сылын ұйтылар, сандал сағы көрсі, Веслана НВК дентіна акция бұд, бұ күлін тұтар отып, бір күнігер болар тұрар. Манна мен қартық бістегіне рехім бағара бұны, бұ күнде бүйгі көрячілер бітейін, бүтін республикалықтақ Мамант каналыгар оны бұл бігігі Сақы Национальный Көндірігіндің кампанияға күніз 1-15 ағыта жа веселый старт с ветерком ден сөрті ағашуге эстафета болуға. Бұл эстафета білен түрі мәйінаға бұл батақ, бұл сұрдалыстар хайустары бұл терлевді 6-10 сылыгар етен Ресияға театр ғыла білдері левіттен өттен бұл екке хаманда бар болуға ұқырды құрналыстар, оны жа театр артыстыра сүрті ағын тірегіне бейгелі болуға, оны қаяндағыны көрерінгенің ұрабыд. Жау ол кәнеттен екке частан ұрауына сас күтейі ден радио шоу болуға жа. Манна ағас эфирінен білен тұра сүрті ағын тірегіне оңнюлар, ұрылар, тойықтар, оны то беристер бар болықтырасы. Ол кәнеттен жа үс часқа ағас эфирінге екке каналынан Веснаның бұқатын акция бұд білен тұра сағылынар, манна жа бар болықтыра ғынылағы беристер. Мен беристер бұд тұрар ұта бір. Құн берис бұд бұл беседка. Ұлықаннартан бейдестері бұл тұрар. Сұтуқ пары ұлыққан біріс? Манна балылар құлы бұрам, білген ұта бартын әтін кәсіпәп болам жөнді. Ол күрдік манна балылар ты, сабар болуға, сайын ұнтан білен тұра сайын мұт отыр келе болға сағыз көйінтен жа оқпы деген сағылыны. Манна сентай тарақтырға аналлағы кәсілкі бар болуға ұтықсор, әтен бензапилла. Манна тағынан фортативнан гараж бар болуға сағатын артан келен. Онна жа наға чүгей хавысын мотоцикл бар болуға. Оны тұн бір сағыма ұлыған бірістер бірістен бір бұл тұрар беседка. Бұл беседка урбанет. Әлсеев лесной двор бәйті материалынан тұтан берер ұлыққан компанияның бүйгетіне бүйге акция бұтың өйен сүрді аға чүгей береге тұруарда. Онтан купонлары көрәтшілер қантан тұлағылар? Көрәтшілерге тұң әтір бұлыққан бұл купонлар бұт қарысқалден сүрді аға чүгей сұстан қалар. Магнит бар, бұл магнит әркітті купон бар. Бұл купоны әйгі Сақы Национальный Көндірігіндері компания жетігер, және кезде түрдің ағыз адырығығығар маңнаге әтәске кәленгет атылағығыт. Бұл маңна атылағығығығығар жа бартың ақытын, солғытын, толыру, сұрыян, түліппенергет нөмірейін барта бар болуқта, оттың оңу кемігер білен тұрар қайлаққа хиқа тиен, әриен тиен келектірі. Купон атыға тағыстық? Купон қайу атыға тағыстық. Хасырда 9
тохтон киха алтагадлы эбекке тохтобло хуак атыга бар онотто келен атылаһын. Үсүнтүлөр булрын эме олус сергектик аспыты бу акция ди. Ага көрөчүлөр төгөктөктөр ди булрын. Энсана. Олус көктөктөр ди. Начы ди келен кыттыбыттара билен төрөтө бу. Биги сандал саха көрсө улахан бир барайык бу булага ди. Ага баратон үрен көтөн саха бары бирге атары кайнден оно бу амбастан таксарыгар калеттере бары биги көрөчүлөр битигер браханиге белектен айбыт сагалабыт барайык бу булага ди. Онун түгүскө кулем быйыл үсүлүн ыдылдар. Сеп анан күндү көрөчүлөр бит кулун тутар. Отут бир кинер весна НВК сахаден акция тигар каянда аны көктөктүк кеттин сахы биген албыдын кетте бирге көрсүн. Эсэти өлөтөкө анан күндү көрөчүлөр бит биге кеңге хагас эфир битен сагалыбыт салгыбыт эти көрдүк оттон биге кампания жа акцияларын билеңдер дилер. Аны же салгыттын бу түйүмөк бетерера ханнык болду булак. Бүгүн колон тутары сүрбехис күнүгер тон сердеги каналдар бут оттон бу күн устата мага ханлыслугун мая хеленетигер саха национал күрдөрнер кампания онна күн өркөн культурны искусство колледжин күнүрө ден болуп туралар. Мында мая локтоктурун кытта, осколо олурун кытта көрсүн көрсүн жаллар. Онтон бихеха бихевай бир битнен бу хасбияскэ биге саха тетим сахарадетин директору Максим Березин сибияскэ таксар жара Максим Викторович үтөкө ханын. Үтөкө хэ. Жа тох терехэн болуп турары кыртык сырдысын ахаңгыра багылыста. Потом был бары билер бир курдук. Айсен Сергеевич Николаев 2019 жылы сомоголу билде. Нук. Онун моллагына онтон сеттерин культура онна искусство колледжа сага көрдүрөтүн кампания мая администрацияда болгондор көгөлөмөт бу спортивный онна культурный терең дебит. Товарстык көрсүген. Ага. Оннотон бары жевайды кетинди бут. Бес спорт көрүмөр көрүш керек тасты. Ты тогал багай. Онно бу хүбилин ай. Хүбилин ай бу кенсептен битти бит. Э битти да. Коллеж культуралары кетти. Битти бу хүбилин битти. Ага. Финалдан жүрөм кетен. Оно билем турар оскола хажамыт. Проф ориентация битти бит. Ал курдук коллеж келбеки үйүнө келер болду. Оны сага көрдүрөтүн компанияга мен үлөлөн баалактындар баалар эбит оголор. Ага. Оноттон ону таганан бийиги мая общественный түмсүүлөрүн салаачыларын кытты көрүштүбүт. Оноттон МБКга бийиги канал бутыгар тугу багаралларын, туу көрөктөрүн багаралларын эме билдирдилер. Оноттон бийирилерин билдирдилер. Бу кандикем ке мультиктары сакалы тылбастыр бут начыгы дилдер. Ага, онна сериаллар, олох сериаллардан олох бокой бубакка бүткөрүп дилдер. Ага. Оттон он бары осенен аражыны даны телевидение даны олох коңжулар уктан ден көрөрдөр истемер. Тоо берди. Жон Сергей Чатар кыстага же билеген. Жон Сергей дагы кыста. Жон Сергей дагы кыста да. Жон Сергей үйрөн көтөн дуоя хиннеден концерттен олох хүрдаган үйрөн көтөн таргаста багаханаларын теттилер манны гүлөлөн камсан оннотто бары бирге күдүк акалар бары түмсенмит сомоголохон республика хайдарын түгөр үле кайын камсы кайын демит ыңырдылар оннотон багаханаларын эме теттилер ону бии салаятчылар түмсенмит эме жүлөяк бейт дечи бес көрүнгө канны көрүндүр кирелер бити Қандай көрінгі көріп тестігі? Волейбол, дартс. Өсі де? Местеттен ұстандыға. Сәп. Оғыны. Аға, онына турникка тардыны. Онына канат тардығы да. Сәп. Де, қайалары көйді? Оның құлғы тәңдесті. Культура онына искусство колледжін кітті құлғы тәңдесі алы. Оның үсті. Болан қалла. Ол гарантан каржысты өттінден бастық еместен колледж ұлла. Жәй шүгі ебіт. Жәтін доғырдығы көйбіт ебіт. Сәй бағын жәй. Сәй Максим Викторович жәм ақтал бұғырдығы хитнерін ехін. Оныттан бұ мая әлетінетін жонығар сәргетігер. Сәй дағаны бігігеттон мақтана бұт теққа. Оныттан бігігі берелер бітін көтіп бәкі көрілдерігер бағалы бұт.
мақтау болу. Бігеме мақтана бұд. Дәді көрдің саната бұд, оттан бігеға мәңі қаңалыс лұғын Майя Хеленетігер бігеге қампақ етеніңіз күн өркен Культурын Искусство Колледжін үліхеттірі, студиондыра тиеніңдер, бір самағы болан тіреніңдер үліхетті сілжалар, оның той көрдің бес күріқтігеге, бес көріңінен күріқтіген кенсерттен, ұрытын тойықтан бұл Де биһиге бири битин салгыбыт онна бүгүн биһиге улус элбек темени тарыйык бут онна барытыгар хеге кыттыган хер гитигер ыңырабыт ол курдук оттон билеген олог агаяк мүмүтенден биһи кис түһмәк битигер кире белжип бут улус интрегене чакчыны кепсега ол курдук оттон Смоленск область темкене бөһөлегер надежда көрдүр этрет саллатыр өлүктерин булбутан он уха бу саха хереттен түрттек саллат делбит эптери эстери кемигер оннок Сатан халбытын кырамталарын болбыттыра, итен оттын бұ аймақтарын білеген көрдіңдер. Оны бұ үлі қайдық бары тұрарын, маңны аймақтарын көрдіңдерілеме қайдық салғанарын бұ туғынан бігеға ғылжеттір бұт кәлін кәп сияқтыра, етілақ саналақ болы қатнамия үлістәріңден ұңырабыт. Оның тұғынан кәлір түйімек бітер, бүгін бігі кейіні туғынаны бәқті кәпсетір болу толқұрдық бұ күн сарсын тақсықтағы бейбірікәнді мәқсін, бес сынақтағы бейбірікәнді мәқсін ден бігі сақан ұруатын осыны мағыр түйе хыджан кәпсінен күн бүйінге дер әлбәк бүліні етен тағар бұт остория бұт қарттығыны болуын ұғында. Етен оны бігі беребі салынтыр көрді бүпі көрдіқ, қарды ғандыр бүліктерін бір салиға, рок салиға, Гаврил Колесов Ганнибал туғынан тақсывы документалінің кейіне. Бұ Россияға Мелахан сетігілінне ол кейіне туғынан кепсе текпет. Оның тағынан Гаврил Колесов бігі мебетін жылғатыттан кепсен ағылған. Батса апыт немәрі олар ибат, ағыз 910-те, көсетті 19 сүрбек келтоникке, оныны бігіне тірбек болды. Әсет үгілі төке әуілің көні көрәтшілер бұд бейхі қайуя WhatsApp әлдеттер керелер оны қаттың ұйтылары бартын сүрінден бір бұ купон түхіні қынытты қағыдет. Әсет үгіл саната бұд, әржіне кезі ұлысы түрден ақсыз нөмерігер бейхігі қампания үджеті бар, оны кәлем бастығы тәскеге кәлемі тұлықтын сөп, 2 000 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
бир сүрін тематыгар өктенебет ол көрдік. Аспыс сайын Смоленской обалас темкина бөхөлегер надежды көрдер әтерияты саллаттыр өліктерін бұлбута. Кенлерттен бидестерігер олханды күмай бұт кенескелеға саллат атын араспаниятын тута ақпыттыра оттон ағытын атын ағырге әлбәқ біреме бар бітебет. Бұ сырылақ өлеселеген сетен бұ саха саллата горнын лұғыттан ағы дойды ұлу серетер үңірілі бұт Николай Матвеевич Александров тен болырым білінді. Бұтығынан бігеге кепсетәрі біт, атважны күрдүр әтірәт командырын сол бейтші Фанаси Николаев ұңырды біттер. Фанаси бағасы студияға кір. Дарау, Олег, түйек әнің фоне. Аға, мұны ұлымның кірсі. Құманның кір. Фоне, бұ үддәк жікті түген болды ден әті қанады. Осыны қас салат болам, қас сыл болам баран бағақа Улахтаны нанесение безвозвратных потерях тен документу кордака мусустар сюрбекис кунигеркине охтубут он улахтаны темкина тирбол бака атын балтаракостях серге кумиллехи тарден сурулубут эбит. Улахта кумиллубит то бетер дельбит аптериге кумиллахалбы? Дельбит аптериге кумиллахалбы. Тиханы вы пеге. Того дейтер кине илитигер джахак тахат. Ол джахакнан булбуттара. Дегтярев пулемет дискатын жағыға, онда үйс пулемет дискаты кейрі. Ол ата бағар кені санитарное захоронение дем бар термин. Ол ата, ну, захоронение дағыны бол батақ, ол ең-еген бол батақ. Просто бұрынан дөлбітептері жағымыз керілін, просто көмін кәхелді. Оның қолы бұры әтіндік әрде бияқы көсті әжіпті да, бұл сақы қалаттыры деп? Көсті әжіпттіра, көстілілер дағыны деққа, сұбы-сұбы-сұбы-сұбы сұлғы бейді, бағар үкке ғылғы бейді көстілілер. Ато ол аймақтыры көсті негілдер дұғында? Чаще всего көстілілер, конечно. Қолы бұр ат Ол үзі бұл үйеға аспыт дейілдер, чүгасаймақтары құқ болуылар,
он тас бегеха, саха сиригер хатомы полбатах. Син бу үйдөбүл бар дияка. Син жандаро. Ол туңгук тирмет та алар бу. Агала, ну даже кейен агалба полактан хим бир аймактар тиен ол көмүүгө ген кетин алалла. Кистилдерге. Кехили көмүүгө ди. Я. Жабы Смоленскайга үлөк көрдүр үлөк айдак барды. Кинини глубины миноискательным был будто. Эти как раз дягах сигналы гарон на бартым бир беркелем баран, тохтаганы взрывоопасны эген суогун билем бараннар. Тахараллар икки байе был будто. Бире элитигер пулемет дискала холата кине пулеметчик, эбитер пулемет иккисин номер один. Подносчик боеприпасов был. Он, соответственно, бастыка номеры, арай бастыка номеры лёд докторны, улары тарки. А там пулемет, ну, профессиональный солдат. И кис боец, хмойохыны ихинкины ата билли бэте, противотанкист, противотанковый ружьё стрелогами. Ол, он кем билли? Кине подсумок тарыгар противотанковый ружьё снаряд тарбанды. Олыгин? Ага, олыгин. Дестилер мне медальон на гате кис боец эбонитовой капсула. Только он только та осколок на аджатыл бы полон кайна голова. Умах это сюрприз. Он не говорит. И чем курдюр улягат карцкета варте бихе хвастаба на курдюрин гре. Он и чем Россия триаттерин гекетте хадда хулулягат. Ибу не курдюр. Бихеги бу Россия триаттерин гекетте джевлелехенере битья. Китай хенче он алтыс сылга бихеги бастыгатын хеджи упыт. Улаханнык сахатерин поисковиктера соғыру баран. Улах Крымтан, Крымга, Сталинградка, Тверской областка, Ленинградка. Самый бу сери аспет сирдерегер улеля упыт. Он этакка сразу Эльбех отрядтерек это товарыстый был. Он на беге как раз эти... Биргюлелехэммет. Товарыстер быт Мордове архивно-поисковая группа «Броня Демба». Кенелер ол надежда триаттер Мордове ларга таксы быттар. Он бронялар Россияга наха бастың да был батар. Инеке көйін ғайдылы. Афанасия, мен қапанны итегейлер. Дұрабын мен сереге екке тайым әлбеттері әйгін күтті Себастияқа сөпті өденің қалды. Себастияқа көп. Бұл... Мен дәзі... Мобильный номер бұнан... Ну... Қаз бейді кейіне бейі көйін көрді әбәппі. Бұл все-таки общественная организация. Чисто методическай көмі берек бітін. Қайдақ, хантан кейі информация. Білген интернет мені кейі түгі бартын бұл оны. Един раз рассекреченный документ Баган. Журналы боевых действий да бар. Журналы учета безвозвратных потерь бар. Журналы госпитальных захоронений, карты боевых действий, бары товар. А там как костюм сеп был. Костюм сеп. Эль кима бар. Ага. Сеп, блин, хеги бу манна холовра чей махтарин кордюр лети гитте гитте. Оно би хеги бу горный лугун Кировский не хелиген бахлыга Егор Егорович Дешковский гитте хевеске так сахар тывыт. Оно би хеген кини би хеха телепеннен кытты хар. Оно нже кини бу ай махтарин кытта уля хайдак барра турарын би хеха кипсега. Егор Егорович, итю ке хэнэн? Алло. Ага, Егор Егорович. Бу Александров Николай Матвеевич тен саха саллатын, кырымтатын бәттәх бұдай дұтығар ағалыға аймақтарын болуға өлі қайдақ бары тұрарай. Алло. Нотон бұл бейеқа кейлескен әлігер Александровтар ден түгенен ұшақтыр дағай Дагай Александровтерден қалың аймақ бар, орығы төлілі әстебет. Оқтанған кендерге Александров Матвей деген кейі ғоға бет, кендер түрікшілер. Оның атын сала Александровтер болу ақтарына үлілі әйдет. Маңында архивкі қандықтаны документ атағына олаған әйдет. Қандық архивкі көрбек көте ете? Әбет, әпіт. Вона тух бедіє, тух борне довго,
кейту унан туақты хұрылу атақ. Оча білген аймақтыра білгенгі толық көстеліктер, да? Рағай мақтыр бар болуқтыр жәткен. Рағай мақтыр. Сәпі көрі-көрі-көрі шеңдерінгі хен мақтанабын, тегірдің сантамын көріне ұлығын Кировскен әлігін бағалығы көрі-көрі Жешковске бейеқа кестегіптер. Оттан, афуния, әйте, Рағай мақтары өнна тие жақтарын сөп? Рағай мақтары да тие жақтарын сөп. Район даңы бағыр депутаттар ду, район бағылыға ду, нәхелек бағылыға ду жен сөп, конес. Кынан барам бігі білеген әсі әбі националы архивка тие жары хиджабытеққа. Националы архивка бағыр қанны ғарет церковны приходской кенегелерге бара болу жен. Бірге түрі әбіттері әбіттер кені бәтін оғылар кені құрыңы барарығар ұзай отып бір сасақты. Олеген ұзай бағыр оғылан құрылан қиын болу жен. Әрел бар. Өте че саға халаты бұды дұтығар келеді? Ине ДНК анализ надо. Хомо йохи хинно ДНК анализ надо. Того дейтер неотделимые останки дем бар. То есть хого тох хитар була, конечно, хомо йдунг даганы кихин бу бар була. Ол икис стрелога кытта кине почти охторгар почти кустыан хыппыттеве. Ол хин хас бейдим о билигин ДНК анализ дек канан. Аймақтарым барытын? Аймақтарым барытын болбаққа, скелетің онына тоқ күрдік болбатақ болады. Анатомический атлас күрдік хиппап болады. Хембе береме аспыт, олеген ұңоқтары бұқылан олы ке, байыз ұңоқтары бұқылан білеген. Қаз бейді ұңоға бұл кене атаға, бұл кене ойығы ғоден барытын бұхары қанады. Сөйттен әрін еққы болады, мақтары көрсеттен, еті құрдық сағатыр антақ баран кейілі көмірі көл көмілі өлдірігерден. Онын жа Афанасий күстәк үлі әбіт, онын жа бұл үлі сетейілі болуын деққы, оныттан үсті даңыз аға салаттыр көрсеттеріне барты тәңгі болар ебі қарып. Мақтал болу. Мақтал Афанасий. Білеген бігі салғы бар бұт, онына бұғыс бәскі қолбаны бұт, онығыға бүгін әл түменге мигрантлары контроллыр тұхынан, үләні күйірдер тұхынан пленарны мұнеққа кәпсеттілер, әпшесіні қамсағынлары, тәрәхінлары, тәрер тұхынан кәпсетті барды. Ол тұхынан білсәрі бүгін әл түмен депутаты Дмитрий Александрович Семеновқа мемерділәмі кетеріне әверстіватейді. Өстетігіл үтек еғәннен көрәртшілер бет, бүгін миграционный политика республикаға лұқа керетін тұғынан ұрақ барыла ұлынна. Ол тұғынан сейілі көпсәрі бігі үл түмен депутата Дмитрий Александрович Симоновқа кілін тұрауыд. Дмитрий Александрович, үтек еғәннен, жәрі бүгін көпсетті қайда бардай. Үтек еғәннен, Катерина. Үтек еғәннен телевизор құралар бастығы повестқы бұд, бастығы опырығынан төкілерді біт, әтейкелдерімет бүгін ұрақ ұлын. Бұл ғосарсында миграционы политика үлетін күйірдерге, парламентскі әпшесіне комиссия тәрерге дейін ұрақ ұлынды бұд. Бұл ұрақ ұлынды, бұл ағай құнағаты бұл барай білер бігені барадың долғып бұд. Қоған бұғы майгутары ол үліні бігі ұлықты ханаларын өйен, бігі елдер қамбыт санатын өйен, әтетер керен, оны ұлықтағы жағалталар күтті. Тәңгі өлілен, бігі бұл осы бір политикан ұлықтақ біттен тұқ болды, бұл ұрағылында. Бұл ақы 16, құлын тұтар 16 егер, бігі 16 көнігер тұғы ұлықтақ бұт, комиссия әтшіленен тұғы ұлықтақ бұт, оны ұты бұл мұсыстар үлбі, 16 жылатығар. Мен тек сұстым. Бұл құлын тұтыр 31 жылатығар бейтшілерінер бұн талықтақ бұд. Мұсыстар 16 көнігер парламентскай слушаның ұдықтақ бұд. Бұл онына бейтін ұңырабыт бұл бары апшесіне организация объединениялары, үтімсүйлері, народы депутаттары ұңырабыт бұл үтім инициативіна жондыру. Мені күттің, әтегітін, әттін, оның түбі болы тұрар біліңі бар балығаннаға. Бұл балығанны түбі бұйықара болып отық, бүдін Арсияға болып тұрар, проблема түркені, тұрдығы миграция кені, даже бір әдөйді тұр болып отық, Европейскі Союз көмей болып тұрар, Америка көмей болып тұрар. Дмитрий Александрович, сейілі көпсәнің мұқында бұд, әйеге үлігатер сейілі оғара бұд.
Кендигорачи Барисетигули Тюкеха Буллун, Бихиги Хагас Эфирге, Улебитин Салгубит, он оттон Ватсабнан, Каттихинген Букерол Роботунан, Бихиги Итилар, Итилар, Витин Берарин. Агас Таусис Онтеди, Кюхесет Тон Того Сюрбекке Алтоникке. Этене студия Витни Мелола Риба, Тюденикет Утагас Того Онсетте. Диана Билигин, Бу Ига Сана Кидибео Таксару Турар, Олкинелер Билигин, Бихиги Билигиннелери, Бастакы Гальджеттер Бутин Студия, Ватан, Бу Кине Тухунан Керстивитер Бастакы Гальджеттер Бутин Дека. Бу Сахаджуна Барыда Аны Остуриялан, отчеттан батчага дейрі ұтуя хэнене Остурияны кепсен білігін дағаны, білігін дегілін отчеты бігігі Остуриялыр болуқтақ бұтынтын. Бия санықтақ бейбереке әнеме ақсенден сақа Остуриятын білбет кейі мен санық бар суға болу. Бұ Остурия, бігігі оғар дағын әғы біт, ойқарақ бұтығар, ойылан көр біт қарттына біт, ұхықтан тұнақты тақсан кел біте қайдағыра олыс кейі керексер. Картината была, Олтухунан бегун кепсетех пе, басан туран бой кепсетевден сағылық пытинене, джебу кейне тухунан ылгаз трейлері көрекка. Айыл тоян таңара, күн сирин тәрей бет. Тугуй, күппәдәк кетту. Аярына күе, лебілден ер, кені жоғады, қараға ұлаттан. Абағы күйін айылық туасу оқ. Буабағы күгі кейі кетін, қаңылат тойар байын. Барында әйгіттен тұтылықтақ. Әйгіт күн бүппіт ұратты, аламай үрін күні. Малағының дәрейін. Өлгілер бүт бейіғі, Остурия қалдар бұттар. Есін ақтақ, бейін бірекен әмәқсін. Күн сарсын, құлын тұтыр жүрбе беріс күніттен сағылан кейіні бары театрдырығар, бейберекен немәқсін дейін бұ Остурияның ұңғылу кейіні. Тақсыр ұлтығынан бүгін кәпсәріп, сәрі бүгін жа бейгі студия бұтыр келен ұлылар бұ бейберекен кейіні режиссері Константин Тимофеев. Жа салғы барын ебет, бейберекен ұрылын толырауатчу Сахар Республикенің төлі ағартты Азуя Уанна Алтана, ко Сирина Ролан Толрова, Чолом, хотя это Дерка Скилля, Хартыга, Ольга Дорофеева. Я не могу. Бары билер Остурия бутын кинага түгери хартынатын өйхана тыйха хахан онна тоға келбите тоға Остурияны чолан бол тоға жон барда кара дагаттан билер ди наха тутта бите билигин булана аныгы эдер итчат биле битти ханылар бит кина маран кинлер умнан кайс биттер бит Остурия ист хахан бу кулу буттар онна умнан кайс биттер бары талтана мәхсәне кытты бу куяллар онна ист тутулун умнан кайс биттер Олин бүгәләр бит бу җәмү сәргә бит Остурияларын умнар кыналардан экстенлык бүтәр бу халык ягъни. Олин бу киндер мин хурбатам дигән инде сценарий бу. Мин әйдә пока хасурый бу пун онда кайда хасурый бу пун. Онда уста җәмүн ама бу мин хурбатам дигән әми ханалар келәчләр. Әй ханалар келә. Аа, аны мин булган кастыгы бу җәмүн биле. Испер җәнәр мин сюжет күрдивиннар. Еще сюжет ты где-то, еще сюжет, когда на радио мне были хайвы, но были подсознание, когда я ходил, не учил, но подсознательно были в лиге дебютепи. Олин, манна хадда хара, кельбит по галахте. А че хадеру я хэттен кельбу курдуга дебют барибич? Итилле, не итилле. А я джанаргу хаддара барылырга ронну курдуга. Теперь тоже мяны мискетчик кельбе. Дебукина ухлута сайын болбуты ди, аспы сайын. Оны джаханны ухлутуй, қас конкурстаты ухлутуй, зайгурлинен, опыттах кеттен. Ирғаттынды, ирғапатынды. Ого, хаттан, бу суттуга, тоқтына кара, елқалах, дайдуга ухлута. Оны бола, не мен, өрбітім суттуга боларын. Ол инене суттуга дақ қанеме, кырады гуляди хиджи ұппыт кем. Нете оран
сахалардын Варвара Митрофановнанын катышкага төгөрө. Онтон эмнети бипти негана мен билери бети бүкүрдүк болбуту. Онол история ох устукугадан да жүгөй чапчаки эти костюмы бу коста каябыта бул буда эме жикти багайете. Бири байбары байбарыла каладайр багы халетчик болу дегена болу. Оло катын костюм аны көрөттө би Александр Вики. Ой бүгүн хөгөн такка каскага жарыкым бүдү коста баппута пока мендин онну биле договор дахтыры бит. Наа жерекени чугай ба ол кени этебин демин костюм бэде эн кайдак иструун болуктан бэде кепсир. Онун бу коста болан олага деттен кайдак болуктан айыл катын таңга хүн кихитин бардын көрбүп бола онун кени түгетерин бардын толорогон эре. Тоо деде кани кини огото боллай деп бебейден манны көңдөк манны камсаллах манны жүннөк болуктак ке. Кини онны эренен өңүрбүтү көрсө мактал бийикте. Көсө кадык талын жабар кыстыргын. Мен көрдөк пена холбура бу кине көрбүтүм менче бу кинени хеп. Онны мен көрдөк мен хөбүлө битим деген улак катыр гылы биле саңа сирейдер. Эдер таланнар таксылар. Мен холбур кадык бүсүмөндө күн. Бастыкынан мына кине костюмдерин тогуна капсемете хеп. Бу кине Анжелика Кириллина. Бу кине костюмдерин Анжелика Кириллина. Эдер модельер, дизайнер айбыта. Кине булган сахал культура тигер сахатанга мандык арас. Жеркен материалдарынан сүмерден тиген кини сахабуха стайл ден орбут. Анто кенеке билбит Зоя Гавриловнана Анжелика бир дойдулахтын бир. Ата мен билбеппин гынан баран кенел гейимим кутана ман кеккеле олор. Бир нехеле. Ата бир улус. Бир улус. Ата. Ата холубра эн режиссер быхытынан оча тугу холубра хайдак тердихтин багар бүкүнү. Бу таңгатын Ридаганы уратыта этине хатып болот. Мен аскы түн көрөлөрүмүн бу кинени өйдөбүтүн хеп того бу кемиңе бу кине бияга келбитин. Бейберкана мәхсин сагарлар тыллары битегер. Ул аны өйдөн истекана да. Онна жаммут бу историялан умуннулар ден үтәләр мәхәлләр тәгәдем. Нә биле бәмин һәм янан биле хаят ирин ботакын. Огор хатан, бәтте бул хатан хук. Аңлата тоха бит. Хаҗер маннык бәте келәр биле хаҗер нучылта сигнал бәле бир. Аны кеме кел битте. Бу история икстан сахонор утур эргиндер кеме кел битте. Хәп. Онда огылар бут артистлар бут. Кинлер булганы бәләре сүмердән тахын кел битте. Мин алып мага яма. Бәте кин як олык келән испит. Маны туңнан кер лупаның кер дүк дүк дәбәт. Әҗибит. Бары убастыр ки бит. Матриона Корнилова. Көмөтүнөн бул эдер багай оголор баалар бул кини ден кини эме көмөлөшүп бүтө. Хеп. Анда бул оголор бут кадакта болуп бүттөрүн главный герой бут ойла кадак кудук күстөрү экранга. Аны даже биле картинкадан көрүн туранда кырки оголор. Бул кинилер бул кравсы кыз бул кини ден сразу үйдөн көрөлдү. Хеп. Тоо эрелер. Эти бата пазл комулларын кудук бата такан кылды. Дер Александр Константиновна эн Нюрба театрын Ахтыга булаган. Бу кинага хуллу эйха кахыс опукуну дикка. Ота мен бу быхайын боллагына оголор бар манда күлейди кел битим. Сайын онтон эмиске соһуччу дикка бу түбелтте. Эмме бу Зоя Гавриловна жүгем бир гүлелебит Нюрба театрыга. Нюрба театры бир гүлелеп. Нюрба театрыга бир гүлелебит жүгем билер ким коллегам боллади. Ону бир үтөкүнөттө. Мия катышкан үтредиете. Ай бу нол мит вакна деп боллай дегенатым. Аны же мен манны юбилейге жибитим, учтал юбилейгер, аны ол катышка бүнүттүм. Онтон ара эки кинетер. Эче бурстуй на краскалак манны, бурстуй хос катышка деп. Ай бу энди вакна деп дай демин. Ол тохар эппет. Аха эппет. Онтон турам боллагына каятым биле үттүм эмет. Онтон туран этте. Кинага аныкын барганды деди. Аны ой же, хуах дейін бастан аккастанным. Мен сағаттын маңы театрға артыстыр, әлбәқтер дейтін. Бәйберге әні хуғылар, онтан жетті. Оны әйін бір хуғылға ұлары, отын әйгін қайыбын дейді. Оны бола, уай, демін олық наға құттанным. Оны бағыр хөбілуяқтары хуға режиссерін, қайды қол кастинігін дейін барды, деймін. Оны режиссерге үттім қатысқан кені тоқтыр дейді. Оны болағына отын арай басар болдун дейді. Қайдақ дейін ұсайдым. Отын долгүйдім. Оны бағар
Илья Бодобун мәні сирейбін түннақты көрді оны, білі қадері тұқты дейбін. Атын рейгін деймін, басым, барсыбап болан қалым деймін. Онтан же білі білбітім, білі қаржыт берген ол иетті, бай үттін білі көқтақ ұлы бара. Уролга ден. Оно на хай чуге идет. Когда были, бас такой когда другулох тарегди и тагали бекка ходжубита. А маки на ванянере виду ден. И тагали бекка. Уста биеди. Рустан ке биеди. Отай кими ходе пеппен. Даже олох чугаш джамбреппе. Отон нуге. Паран сирен сатамба тагна. Монтаж ке мерими билин хеплади. Джеру оля. Хабримет олох тарна ке встодан халар бите. Оля эн бенга дирер тискен. Буй театрик ке халага ти бите. Эй уни институту бите ренген ди театр. Ге ки битинг. Ди ки нага бас такой холну. Бастыга холоном ботах. Остуженных джамам была на экспедиции, на голубом комедийной. Менкеров говорил туга режиссер Давид Кенете. Он кем была на короткометражной кино голубом Роман Дорофеев режиссер Давида. Он был из кинем был тох полар Константин Горбут. Сюда вахта ну ботах а ты сами кинде кинага. Бедлер это олигинди. Сэм, мин неге коллектора дудини талдыр. Иным лана я Аркадин Тухпар, республиканская сеть, кинеджер там она. Он их тарелен бие кине устарджонга на тухалах полла. Бие кине бетен джамит кине кто тарабу кинер битун республиканам кадерлер. Оно мирненько пока бие еще дики вес оно тулик тарбалах. Все бу манна мис амма лухун мис не хилиген оголора кату тарди бу кине. Ага, во он анай минен сотуй калегалу хулланнер. Джа оголор хеда хулламар бу. Ага, кие Хрдик, чтобы Юрий какой-то ходил, огодор какой-то дано, какие бета хана такая. Рахар, и ты не уйдешь, когда девку дети. Один Аркен Келен, Аркен солдат, когда ну хлубта, Хементик, Стапан, она Кристина, когда ну хлубта. Кинер би хаманда бутыре мяло, Белерин. Кира бутыре. Киреннер, ага. На что ты комнату спитера? Она пастор Олгоня автор, но баскетный коррекционер идем к бетеру было. Эдя. Ики игры был бай. Да, манна тохтен италлар, бу этеллер бицеп, убай костяга, бяз ойага, бяз шурага ванна олинкага бихеттен перебеттелер, бихега маттан эннан келебет, сарсым боларын нахай кютебет, остырия бутын көрек соқпутын ықсатыбы тағай дебеттер. Мен аркетим, мен атым Аркен Салдатов, оны Степа, сене, оны Кристина гетей италлар бицеп. Да, хасын, әлбәқті істі біттәр бейді көрбіт ордық келмейін аға пәттір бейіқті сырбыдың де көрдірді біт. Білеген онына самы сүріне кейініне барын көрерің, онына тек өстеп бүтін көрдіқ, бұ DVD-ге да тақсы бұд, онына телевизорға да көрсетіп әді. Онын бейді қайында көріп қадет. Онын еқа мақтал сәтейлер бағара бұд, үшігеддік сүріқтінегі ағырға бағара бұд. Бұ көрдік оттан Саха жаңа бары кәтеға қалы бұд, қолын төрі бір бүріс көріңтен Саха кейіне театрдарығар, бес нақта бей біркені мәқсіне қаянданы көрім. Бігеке, бұ WhatsApp үлдеттер кейреллер, оныттан саналарын сұриялылар, оны ағын ехетіндер еқпін бағырабын. Өтекенің ВК сериалы ұстыр олыз бігері өлі әқтебеттер, бігеже әкерген олық астына кен тұтты көрәбіт. Ойуку қабылақ сол сұры ютығар сериал оңғылары болылар. Сақабы сенін сүретін кен ғырынға көріу есте, бүйіру әтеген саналарын үлестілілер. Фанаси контағын әппәті де сөбе, ама ұлы әтебіт, меншіске сөбе ұлы әтебіттен әтелілер. Оноқаттан ұқсала бұғыма гуманистерсі өтен көметінен әңгі білсе қатын сөп, отважны әтерәт бір сәдәтелі ден әңгі түн бұл әйттақытына әтектіреп. Әжейбін Зоя Гөлінің ғардылейбін дебіттер, сарсын кейдіне көрек біткен әлге әйттен ұйталылар. Оның әже бұл әте بیست نقطه به بریکن مخصوص استوریا میخوان آن را خوریالر استوریا کینه بود بطلوس چجوری یا گرده اصل بکینه مول کینه تقصیر نده اغلب بودن سخلوی بر ترکت هیکیز بوده تیان یبتی بکینه تلر بیهس نبوده بیر مسل آراز سبسیدیت نکاستند دوران بپتخه مول کینه لر دنگ تو روند یعنی تیکل ره بکین او سال دان طولانه کریان کربی هرکتن سنالرن سوریالر جا اون ات من داغت نت خب بو بیست نقطه به بریکن مخصوص اون قطعاً بهتر دلوا بولن تله علوس کمای آنان جا استر اونو سمالور استله هیچ با استوریاگا استقیتن آنها تن آغلرگه میه تردلک بلوغه درگل آغه اتریهن تردلک دیان من ارن نریم. جا بلیگن سالگی برا بود آنها تن بیگن بیگی بیروتی نی نه پیپ کردوق گابلو کلیسم گانیبال توهنان دکومنتالی کینه تغستا بکینه دستیالرگه تن میخوایوستی هیلن نه اول توهنان کپسیری بیگن بیگی استودیو بتگر دکومنتالی کینه رژیسورا ایوان کریوگورنیتسن کلا دن جا به ما هست استودیوی کیرکا
сценарист, режиссер, тангалон рачу, джабарта, Иван, это кеяна, манолурный кипс. Ага, Иван, иди, буту тангалинде. А, мэра. Джабу мантан, кастивитэ халихара, буту гуй, он на того маны, то тангалин. Буала она, Балырын, Екатеринбург, корака, фильбе таксус, агас, кинофестиваль был бута, Россия, ден. Саотах, билигин, дойдуга, биги дойдуга, тугар, документальное кино государство, юбилюр, туга. Фестиваля, ол он на волнах, кини дюльдур себе, она в берегину будто бы ганнибал кине. Где бу? Бу деревня Греция, туга Тангарата, богиня дени, чего была. Бу история Кёльгетигар, Айнанигар, ол документалистика бу туга. Ничего это как символика, где бу. Лахан да, чего бу саха документальное кине тигар, пока хух тух. Ну где вы те? Перейти. Буен без салы бы как это анкер бы тюлень ты мигал лагади. Ага. Хоть тох санат там бу. Эн без салы бы как кинлеры бы ты гайджан устан. Бу Ганнибал ден худах таланнах кихи музыкан. Блинги анеги саха музыка тыгар седах костюди. Олегин кинини мин бу олорбут олагон истругун кадрэрэвин джонга. Үйеті дәрібін қалыр бұдың деқі әп. Бір өттіттен болағына кені маяға олар. Оны маялар, мәңелер бары білерлер. Әді олар орын туғы, жылғалаған туғы олықтағын, қантан қаннаған деп өкілдік. Оны бір, сығынлар нәр бір бұл. Ганнибал үлілі әбәт, Ганнибал нәр музыкадан жарықтынар, Ганнибал нәр етерек өтдер. Үддәк бір сығынлақтар. Оны олар тарыбын қандары іс санавар. Барба сиганнара маялар саха жана сиганнара улар ие кенеки сиганалы тарадемин адарени устон калб алыр кол. Ата бен отчаны кинлер оттон херге сугуриятчиларын истери кире булан. Мен ха бу кинлери себилүүмүн жакы. Тон кине бу бело кадда хайды бутун кадда хагалым бутун бен көрбүдү мела карак бунан тогон аллаха агон тогосулда. Лин үрөлөрө да ми үчөй байлар. Эн бу кинени көрөргө устук тени таганды. Қас астырыттан кенді ананар кейді? Бұ кейін алтын, хоконы астырын сеспет жонлар көріқтін үшеп, оны қыс астырыттан. Бұ документалистика әлбәқ ба жанрда. Индастриал кино деген, тревел, айыннағын туға, биографическай кейінелер, үнірг әлбәқ жанры. Оғына баран бұ документалистиканы кейінене олағана үддік чипчалғаты харар. Искусство бир көрінгі дейір тоқ, ол тоқ кәтәм көрігі жанр. Ол ғамай чіпчала, қаддақтайын білігін, тоқты дей білігін, ол оны кәтәм көрігін үддәң ғырақан, сәдәқ, Россияға олақ ағайық, Америкаға айын хин балары. Документалистиканы жанр искусство оңыр бұд өттен американскай бар, Нанук Севераден ағыр бұд режиссер бар. Сүйбе сылларға. Ол кені ұстан, бастан, Нанук Севера. Эскимостар олықтырын тұғынан ұсты бұд, кәтен көрді бұд. Ол кені, о кені тағаланыр дегенек документалистика ден. Оты нән кімнәк көріктірі дегені бұны бұл маны? Кім көрірі көрінан? Маны олығана тұн, мен... Жақ қанда қылмай ол? Онтан бұл, атын бігі мұқ бұд, нүйтшелар көрілдерінен Әдір жондар жүддеген қайылдар, тарып тараллы. Астыналар ағай, бұл кеге мандық олықта өйтін, музыкалыны қадыр. Әдір жонғы өпті бәр бұлақ, біз компромиссына әбейті ханатын әте тұрар, бағыр бұдынан олырар. Онында олығаны аға астағы жондар. Нүйтші мәқітірі жүддеген ғымыттыры, кене бағылы қаддақ мандық олыр ұры, қаддақ Тоға мандық үйірі, үйірі, тоға мандық үйірі, үйірі. Білігінде тыңнақ туыңген үйтір мәқтірін балар еді. Дәң кәлендер ол кейінекеттен керендер үйталар еді. Де білген әне Гаврилы бәтінің ғырыққа, Ганнибалы деққа. Де өнінде Ганнибал бағасты бе студия өтігер. Керегірің ұрабыт, де гитаратын тұтан кәлбет әлі сүшіге. Де бүгін араға рейстер бі пұлу. Үтеге әне, үстетігіл? Үтеге әне. Мәнің ұрының көпіс. Ганнибал дедіққа өпі не? Өтін Ғане енінен дөң білбәті болу. Әнігі? Ғанелер бақтыр түрмейінің. Майана Ганнибал, Ганнибал дейлік оған дәқпітті. Та Ганнибалының бір әліп бағы. Олың Ганнибалдың кені болғанды.
Ганнибал. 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 Кинетон бир эрэ Ганнибал Бос Юэннер, Сергей Бога. Еще ба консерв был бы-то? Еще ба тухтаты. Ол тугентен, ага. Оли Джон Эльбэх, Кирюгал Биттере, Бирдой Дулахтере. Дорога Невала, эн бэйн бы кинну кэр битунда? Кинну быста хор битум унам мана. Рабочая барьяна. Де тухти ханат? Да главное, чейна кинну болайди. Оруза хох, адах парна. Бегать это тоже будно, бегать это будет гораздо быстрее было. Ну чурки не арилер, это рота была хоть я ухана. Весь это где-то было. Мы глухну арки яка, видохну как бы хвать. Ты кинем вас сегодня, как я могу тут тянуть. А что лохтох то рты ты бить, ты кого ты на хо? О, краска то хвать, мы русы где-то ухана. Он не кинет. А то где бы харди было, как блин, каспу нахан. Это ходи было хотя на ах папу к нам были кибол ходи вот я ах папу те дивные кибол ходил вот там они мне блин да не он не ходи вот я кра умрю коляна барабут коля вот тебе обязательно тут уходи был тут уходи да я а ты на рок было хотя там был ходи было хуже ты на ходах был хуже я бин а ты там где хана урод была на видит он сахалар ден болар была хоть его то увайдер бы палер то что баннар Чороннор, Сергей, Айтал, Индендер. Мы не знаем, как лавить у нас было. Дилер, то у меня урок был, был как-то модно, кратян, бары, лирика там лавить у нас было, баян там лавить у нас было. Он там был, вот на баяне, бить батюнор. Но Бровлан Короха Джемми тут там. Хала так пыти. Вот там музыка Хардилан Короха Джемми. Там без алтовол было мыть, мустамыть. Та музыка хардилан когда я писал куда от пола алды. Хардиди. Хардиди на тан алды. Но роза идет, он на дальше у них пут, хох по нахох тен. Вот он народ тен, я писал, бегылды кеми гэр, те уеске ал бы пут. Аспит уе болар бұлда, я. Ну, ике уе, кенері гэр, те бихи көлуіне хамы тох, вераха кемнерге уеске ал бы пут. Білігнен даны хордана, хордана айдалды, те бихи көлуіне дар хамы бақ. Блас улар езгер, хокон улар езгер. Бие как раз ну я сказал вот белых полно так сказать. Вот что-то вот духа как это дико. Он ну полно. Кри народ кина как это было. Народ и она тебе я бы хал бы погнать я не. Олин то народ у вас тогда же. Бие музыкальный грамотный день у хан вираган ходим было хоть. А что лох духа там из духа так сказать. Духа там крик души день у человека так на как где было. Эти бегал ты был на лапте. Бегал. А ты был на пяти Анатолий Нахарап тем барды, Бану Устинап, Хемене Параман, Анатолий Осипап тен.
Вот еще камера устаргала мне кухпарете. Угломал детен уже он углом где остан. Он где оле сверга, где вообще кинер балар. Улхан тамна, человек устал тера раза муктар. Картинка то нахай чугай. Он у меня кадры нах, кухам бату кастеровал я там. Вот он кадры сохибу, бьем сохибу дом еще бату кастеровит. Бир. Качество то хин чугай, звуки хин кастеровит чугай. Он на жанр хорохтар. Тулбака тахамара бутер. То аяхин хин тахубуде, то вот тахубата тагслар дия наводу. Ой бутер бухла тури дия ватахтер антон. Пресс-конференция ол көрүү кенден бутер. Хатан тулбака вытие бутер. Эмоционально. Ана нар онна наха откровенный басыналар балдар онна. Кихе мене тулбат кинелер ары Кешелер ин, то но кихе люди, оно операционеры инка не бало, но хан во, видах, кихи эти какие-то душевные, тонкие, чарас духала джонга хинера ханет. Блин, короче, корона хакангар мне окинет, тем бы хатар дойден. То на мне консер, потому что ты меня амгар тебе консер. Перепетисев. Кай это я спут. Записка. Савичи, ты мне брат труду не тебе видя, хэ, он его крести витен салга хэ, пример ты витен ребенок курачил арбит име и таллера весе, манык тен. Кино устер ты хабар стага ден. Саха сери на аудитории ты кино сто бутер скот кутун сабар до ден. Ты че и ты таллер. А то документальный кино было, мин пока мигана документалист, пинте ганы унал, а тахта хатан каява. Каява, кем эн хулура. Качел рюхума хани тип что Эдерджанга нам это комедия, которая боевик, успокоится. И нет, а речь ханне курюка хобидени талдар букинели. И не не волла гана, а на скинделя сюбага сюглага, сюбехте сюглага, сиридага лен. Но кинти атерка волла гай сеанс, а вот эти одинтан он на агасвантан, он на а на скинго сюбага сюглага, чипирге маяга волла. Ходула в театр. Интернека так собьют-то? Интернека хохло, пока так собьют. Сэп, Ганнибал молодец, тох барынан кепсирин бәтте биттер. Сэп, табағаттан и гордиян итер. Ганнибал олағы ғырыхан дуа, тоға олыққа сығаны пессимист дуа дейін итерлер. Дейін олыққа сығаны қайдағы? Ну, олыққа сығаны тон химбертон. Қадақ барынан олыны бұн. Олық, қайы өлінлері қадағы баппын химбер. Олық сен олық. Маңын бұл олық саған күрдіқ. Емін өспесіялін оңыра атаған ден соқ. Күресек расқылы Когда барын хадибин? Бары. Ата кини олага атын жонго холобур болбата. Кадак таган холобур болбат. Кини мандык жон мандык кини күдүгөлөрүн күдүгөлөрү болот. Тука кини баландык олого бэти талбыта олорор оннотон хин жоллок болак мен ала. Кейти жого жен бэти бар болот. Бэти кадак санын арттан. Кас кихи бар да туспа менен не лак болот. Эмне туспа менен не лак, баны туспа менен не лак. Мен эмне туспавын. Обода канна да канна кимеде силдибет кистелен. Итак, в каком баре любой кири, он радует две эти бары кистелены. Итак, каком на кем-то тайбат во пруха было хтать. А ты тебе не джекер генин кист, то есть кистеди мы так мы не эпете викин, ты эпате викин, ты тарит тарбате викин, ты холуби кин надо на кистеры. Ты мне не удал, но мне лох хаява понять. Киллер тут спами не лах то нурла захтер, блин, он бир сен нахпин. Он его на. Бай хэ викин. Это бай дем бота дела. Бай духолахи, бай хэ вола. Он не тебе не те. Когда тут спала, ты хтера, когда дел халера тут спал было было. Он не бег, бег удук тебе обеки, буклду и такие, как мне регер дем вот так было. Была сублорита, кияха бахама ура.
Биолин килеген нурлары батын радиемен тебағаған алақпын. Бейін деп тәңген олар алырлар. Бейін баны бәңі қайқауыппыз, бейін кәлем баны сүйе ола алды. Ұрып баны қайқауыптыра білін ауырыз, қоған жанұры қайқауыппыз баны кәпсен тәрәлдар. Олын кейіні подопыдына кролы күдің оралдар бұлақ. Олын кейін бір менен елақ бұлақта. Бәйден санатын тұтағыз? Бәйден санатын тұтағыз. Ганнибал Мехаманна Игор Капуловтен табарығын ете әресіл жібіт, оны кені тақсын әрінен ағаделебін жебіт, оны тұн білі ғыджар жебіт. Расулыда де. Бүй Капулов ғошы ден Чоранырға өме гитарийінен оңа бұта, Сергелеге гитарийінен оңа бұта, ажақыдақ музыкан болып табарысты әтім. Келем е оларға жібіта, мен хоғатан оларға кімдер бір. Оны кені Сергелеге өнерді. Сергейді тұтау олар әді, оты ол олайынна бұты, кіне туынан тұқ, әлбақ тұлап еппетті. Таққа кейді мұнар тұл әдір тұл. Оны әді қасылай пестивал ұңырық бұт кіне атынан дөліптір. Сөйіп, ұлыстарға көстір дөден, Иван, те еталылар? Ту ұлыстарға көстіпеті бұл әдіған үйім баға. Оны кеге ағаяқ күджар, айына да ұрақ болу. Оны тұн ұлыстарға маяғары көшті. Сөйіп, маңықшы, наға сөбілен істебін ұрығытын, ағалық дағаны үйден ұрығыны, еқ олақан мақтал, күтатын салғы ұлан еңген жебіттер, оның маңы ғынебалы ұлатын жебіттер. Де оның гитаран тұппызына ғынебалы бағасыда. Бәді дағаны ойық мүті қалылағын күтатын ұлан ұлығы. Қарғын ұлығында әл Аха, папса болаларыңында. Жабаран бұттар, тоқтар. Бұл тұстықта кәлінер мұнны. Анча рөбін деп, қорачы түгіна кірді бұғатырдан алдың. Яру, қорақы кем бітті? Қорасын тақсып кезі ғынан. А, қорачы тақсыды, яру. Мені бігін қораттан жәкәлім. Аллахым чүмпуза кәрәтен. Білер жомын кірсәні көрәмін. Санымын кәпші әқпін бағардың. Олдай дұға жан барыта кетәйәр. Баралар кәләлләр үксілар. Түнләрі ұтый бат құрдықтар. Тас сүрәқтәк жанлар бұрдықтар. Олынна тұрар білігін. Олынна тұрар білігін. Тас сүрәқтәк бір ауанар. Үйрі жин ұнар әңдекі. Дараба әләдір бірасы. Мен бүгін қораттан жәкәлім.